Ala camera bu kya samya. Taksong. Oh, koi dui jona faikya borok. Oi gang vai nana semgara. Oh, nek are ek jona tongkha tabuk. Engkai norok nugui mangkana hangtak lam gana o kwchangmani hot tongui tongo engkai yango norok dik hingke bolong ding bolong lama bolongo se hotma tongsio tamke ba konai kwrui onglo goi kaisa norokni bagui upload khaimani abo chini nogrogo hingke kisa net maya tamke ba bolong bolongni bagui net maya aboni bagui no tang lam gana ma faikya phunuknani bagui hini faikya ang tabuk hot tongui tongo angkhe chwng to tabuk chini no kisa bolong aboni bagui net maya tongo tamke ba norokni bagui ang video kaham kaham khe khainani bagui chaitugui tongo ba net tini buini mane video rok upload ma khaio hingke kisa kostok nango hingke abono tak hingke lam gana faijak nok bai belai no hakchal no phaioi iko tamnai tabuk phaioi mane
norokni banta video upload khai tongo abo khna phungo phano nuknai norok tabuk nura nuk asuk ukobo thanga hingke dolok norok bo ani tongmani bagui belai belai kheno hambai norok no puila no ang abono hambai rinani bagui norok ni saput sara to ang kuno wngui mangalak abono sabo norok no kya subscribe tong tam phunuknani bagui ang chaitugui tong tei tam sana bagui norok ang saya ke sai mangala kisa chini nogo ke net problem sungtak karma sinjak khaye hingke tam hingke ba hot ko net problem ni tak video upload khai tongo no hinui ang iko mane norok no live kisa phunukano hinui ang iko tam live khai tongo hingke norok bo ani live ni bisingtui ani kisa misa problem rok no bo saimanai kisa ni misa problem rok no bo share norok no khaya no hinui no ang tini live o phaimani bai mario tam hingke ba norok chubaya hingke ang asuk pano mane tini o jaga phaimangla khamung tabuk bo ang kuno oro sopaimani kuno ukuyako ani tabuk subscribe ba bo bangyako tam hingke ba matro 600 kose.
hingke norok ano bwskango teibo subscribe khaioi norok chajagoi ano hamjakma rika hingke ang teibo norok ni bagoi angbo ah camera rok bai bo khaimaya tamnai phun bai se khaio phun bai bo khaimani iko mane ahaita phun bai khaima pano ani phun first o ni banta bilu khaini hinui ang asuk no chai tokha hinui hingke ba phun swkang namani hingke to kisa kwbang dam hingke tab namani hingke to kisa kom dami aboni bagoi swkangni review rok norok naimangnui no bujinai hingke tabuk hingke phun dam kom abo bai se ma khaisio tam hingke ba kwrui borok thaisa nana se bo siya bwsuk hingke abo tei thaisa nawi iko mane ma khaikha ta norok no kaham ke hamjakma riwi ano no kisa nakari ridi abono tini phaimani mayani ba bini sorok gana rok phano phaiui phaiui video upload khaipai ah khaio hingke edit rok khaiui sarigano phaiui net manai jaga phaiui iko upload rok ma khaipai ta gabono ongkha kheno tongho norok bo kisa khairok jadi ano khairok ya abono norok no ma sajak kisa khairok baidi hinui norok ani কোনো কিছু mistake bwkha srangnai je borok phano samung khainani hingke nini samung kaham ke kaham khainani chaitok norok bo ano mai norok nugui mankha ang tabuk bolong bising bising phaise bo jaga net man jaga no ma bwthaknai hinui bwthakoi video upload khainani bagoi phai tongo hingke tabuk naitugui tongo ang mane bo jaga kisa net man tamo ke hingke se maya tabuk teibo maya tamke ako maising ni jora maising rogo to siyari lob lob siyari bai uko mane net rok problem wngko hingke ba chini oro to hainse maya net
Hingke angbo norokni banta teibo kaham kaham tunani bagwi hingke kisa sapur khlaijak di dol rok jaite norok sapur khaya khe ang মানে নিজে জেসে কামকে খাইপানো মানে sabuk ke kam ke khaimanai tong kaham ke ba se khaimansa ya tamon ke ba puila puila jotono nervous wng thango yang thango abono kisa bortome sep harlai em taruh di kalau kali